Ale jahu bade batasi panguluhami mauliate ma Tuhan diganub nasa hanguluan nabi nasahat mudihami di bagasan obason naing jakonon nami hatam dinalaho manabor-nabori ganub nasaha porsiaon nami asatung taruli hami di ganub nasa hasitongan ni hatami pakulingi hami luhut na huriam Tuhan asa luhut na hami parsidohot dinalaho majakon pasu-pasum marhite hatam di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Damang dainan partangyangat tabur nginon hatani debata nagabe jamita uhud nagabe epistel tuminggu tanggal 2 tersurat di Sadaraja-raja bintu 10 mamuka sian ayat 10 jalamar haujungan di ayat 24 tajaha margati sorin laus tapahutihut hatana songonom madidok jadi dung salku waka jami taodeng marsahit ma anak ni parokuan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laus tos osana dunginin nasi Elia mamadok nasida buat tu son anak mi dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuanna laos dibuat ibana tu kijang tu bilut na ni inganan nai jala dia pehon ibana tu podomanna dungi di pabustang ibanama tuluhali digijang nidak danaki huhud jauh-jauh tu jahoba nin nama ale jahoba de batakku ua paula mahosa nidak danakon tu bagasan ibana dungi dibuat si Elia madak danaki jala dibuat sian bilut pargijang tu toru jala dilehon ibana tu inana huhud didok si Elia idama namangulu do anak mon Ido sahatna horas badita saluhutna damang dainang nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus masado hamaolon situtu di tonga-tonga ni parnguluon sada bangso ima bangso na pinilit ni debata ditiki naung bula bangso Israel adong ma didok bangso juga sada jala nagabi raja tiki ima raja Ahab pun laos dipakai bana malomo-lomona dinalaho marsoba tu debata asera debata gana-ganaan didok alasian debata asera do dapot nasida ganup nasa akka parnguluon dohok ganup nasa akka dinggan manang nakuni ganup nasa tano ditiki damang dainan alai Roma hatani
si Elia laos di pasahat mahatanai hatani debatai turajai didok ibana nasoro nabur manang udan saliling sohudok ninna si Elia molo tapai utihud di ayat sadana. Jala memang masa mai masa do hamaolon hati hai tung liling do ganup nasa aka luguniari na masa laos di bagasan sataon si Elia pe miado di pinggir ni sungai Kerit na jonok tu Jordan jala disi ibana pe mangan sian pidung siga nama napataru si panganon ma minum pe ibana sian sungai Kerit alai hira-hira setahun sungai Kerit pe ngamahiang Roma muse hatani Tuhan tu si Elia asaborhat ibana ima tuluat namargoar sarfat alana nunga di parade jahoba de bata ingananda disi tu dia mai hasahatanna manang sorangan ima tu bagas ni sahala na mabel molo di bereng do na babeluon sahala namora do molo di analisa sian parnguluon alaniaha ala biluk nibana pe biluk nibagas narong digijang artina martingkat jabuna molo dicamani molo ngamartingkat jabu nga termasuk sahalak nabui di ekonomi marang di parnguluon HP inat taipe ngamaul parnguluon Roma si Elia di dokma asa dilehon ibana mangan ahama di dok inat tanama balui hola satopik nama segu-segu nadong jalamia pe hola na adong ma disi saotik hola seheli mangalop panama jala ahama na masa mahalongan dang marna habis segu-segui dang marna habis miahi jala torus do nasida boy marsi pangan damang daina tungmat say maol do ganuk nasa akka parngulun hati hai alai halongangan nasiat debata di bagasa kamauloni takasma di patupa debata alai dia mana masa topu mamuse marsahik naposa ianakon ni ina na mabelu na disarpati jala didok pola tos hosana pola sahat tuna mate iana konni inat tanama beluna di sarpati jala holani dua anakna damang daina Roma inat taimat dok hira na manosoi manang na manungguli dosa ni inat taido haroro ni si Elia masuk mainatai tu tahak na peduahun molo sahalak na mengalami kemalangan tahap engger muruk jadi bolo halak na kemalangan na peduahun muruk do jala imana masa laos di pasahat tu si Elia alai songo dia si Elia mangadopi dan dia lusi hatani natai alai di jalo ibana madak danaki sian apuan ni natai dibuan ibana ma tubiluk pergijang nagabe inganan parmianan ni si Elia di bahen inantara di Sarpati damang dainang martangiang masih Elia tangiang na piasing dakea hasomalan bolo tajaha di padan darubi si songoni isobake laos digijang na maibana martangiang irana digijang ni bake ibana martangiang
songon na pinatupa ni si Petrus na kaning bolo di epistel tajami tatuari minggu. Dakka somala ni di Hajahudion, dakka somala ni di ganup nasana Porsea, alai ahamadido. Ditangihon Jahoba de Batama tangiang ni si Elia, jala dipatupama ganup nasa lomo ni roha ni de Batang. Mulak mangulu mak dak danaki laos di pasaha mamuse turun tutoru tubiluk partoru di pasaha kuinata nababalwi daman daina sianon songon tema di bagasan minggutta huaso ni de batado na panguluhon hamaolon na masa di bagasan ngulutta sotung tadok onna maujungna parsahiton na masa di golutta parsahiton manang nabuhape sotung tadok on nama ujungna hamaolon na masa di bagasan golutta sotung tadok nga garis finish manang dangadong be ganup nasa pakirimota asaboy dinggan tujuluani daw nga manginan alay justru di bagasan hamaoloni debatana patuduhon ganup nasa sakap ni rohana laos halongangat dona masa di ganup nasa parngoluon ni si Elia ina na disarpat songoni ianakon ni ina na disarpati bohado hita memaknai hamaolon nuay songo dia do hita mangalapati ganup nasa hamaolon di bagasa mulutta sotung talapati iganup nasa patupahon hagaleo di hita ngagale situasi tabaen muse gale hita ujungna mangulu mahita di hagaleon na nagale ujungna sude rak gale dangadong besemangat di si alai takas naima songo dia dona pinatupa ni si Elia rekod tapai hutihut na parjolo ise si Elia ibana sahalak panurirang na dijou ni debata na pinilit ni debata jala diulahon ibana pajowo doho panilitoni dihita penuaing sapalanang terjou gabe kuria ni debata hamaolon na songo dia do na taadupi setia do hita dinalaho pai hutihut Tuhani bisi setia dohita dinalaho patupahon ganup nasa naho bartulomo ni rohana manang balik sana gabi mabiar hita songon Raja Ahab Raja Najahat alai rodo si Elia dang mardonga biar alai mardonga debata di bagasan hati koran di pasahan ibana suara ni debata hata ni debata itu Raja Ahab paingotor Raja Ahab dang mabiar ribana di sini asa ture asa dinggan asa uli saluhut na parnguluon di bangso juga damang daina mangadopi ganup na sahamaolon gudang dohalak mangasahon hadirion na songon inata na disarpati naburju do ibana diulahod dolo monirohan di debata di jauh debata do ibana dinalaho majakon panurirang ni debata si Elia alai masa hamaulon di ibana masa hasusahat di ibana naburju do ibana Raja Ahab do na merdosa alai dohot ibana makorhot di hamauloni isarana sahalak do mangalang pinasa sude honagotana sarupa na masa pandemi tu hita bangso dia manapatu pedang taboto ini mana ngalani kebocoran di ganup nasa aka penelitian doho aka ganup nasa simulasi ini aka medis doi nadi songon nadi dok ni portibio dang tabotoi alai na pasti dang narosa diri na pasti ganup nasa nama saya makorhon kasusah disbit sada bangso, manang sada halak, manang sada kelompok, napatupa kahasusaon, sudah gabi susah. Ale tayo tamangina.
sotung tado hasusaani nagabe panguhuman tuhita. Alai hasusaani panguhuman doi songon turaja Ahab. Hasusaan naro di bagasa ngoluon gabe panguhuman tuganup nasa aka naniuhuman di debata. Alai gabe dalan pasu-pasu ni debata maina patuduhud debata di ganup nasa huasona diaka naburjumaroha. Dia kapartigor nangpe maol, nangpe susah, nangpe terimbas, nangpe dohot tita naga behona diganup nasa efek ni hasusani manang panguhumani. Alai gabe parsiajaran mai musek diganup nasa hita asa taboto do boha mangulahon lomoni rohani di bata. Nabatuluhon songod dia do tangiyang. Asabui mula mangulu namati. Buat kalau do hita manangnya kon namati asa mula mangulu. Boleh sudian nus songoni pojok portiga nanti. Dangarung dihasiata. Ale somod dia Nabi Nain ni si Elia. Nabi Nain ni si Elia damang daina. Dang alani gadup nasa tangiang. Tayong dah dang alani ganup nasa tangyang molotajaha di poda 15 ayat 2 tido marbias-bias dorohani jahuba mida pilihan ni halak parjahat alai yang gotangyang ni halak partigor lomo ni rohana doi ate di poda 15 ayat 20 sia didok holando jahuba sian halak parjahat alai ditangi hodo anggotangi yang nihala partigor. Di Jakobus 5 ayat 10 didok nama regogo si tutudo tangi yang di partigol molo dihabur juhon. Kata kunci partigor. Partigor napa tuduhon hati goran jala dinamaka tidakon hati goran maka hanguluhun hati goran songon na pinatupani si Elia songoni nang si Petrus sahala pardosa alai partigor ibana jolma do ibana namar hagaleon alai partigor ibana kata kuncina partigor damang daina jadi bolo songoni molo partigor hita berarti ikon si partangiang mahita. Jala molo si partangiang dihanguluhon ibadah mah hati goran. Alana gudang dohalak martangiang dan mangulahon hati goran. Songonau martangiang doau ale kurang dope ulah hati goran. Alai ganup nasa angka partigor na didok na disi dihanguluhon hati gorani jala martangiang ibana ido na dihalomohon ni rohani debata. Suku-sukun na adok kita merasa na tigor. Adok do kita merasa na tigor. Si Elia tidak kaya merasa na tigor. Alai di pasahat hati goran na siat debata do hati goran. Laos ini jakon ibana. Ini pasahat ibana tu Raja Ahab. Ini patu paimara di bagasa perngulun na. Dan ibana partigor didok ibana. Alai debata do na patigor hon ibana. Alai manotong do ibana mangulahon lomoni rohani debata marang nasumud dia pegadup nasa kana masai. Jadi sadalan do partigor dohot partangiang sadalan do ganup nasa namar tangiang dohot namar hati goran ala tangiang pe ikot tigor unang martili-tili unang pagajang-gajangku bolo tajaha di bibeli gudang dohala martangiang pagajahku alai martili-tili ujung na mga liluhon gudak kalak nalilu alani pagajahku tangiang dan tangiang nagajangi na salah alai tangiang nagajangi memang salah dan alani gajang di tangiang alai ala salah di tangiangi itu toh adong do tangiang jempek tong salah te
Bujungda gabe roh halak madok agajang may bayan molotung salah pe aleng agajang inna kan soalnya digajang di tangiang unang songoniat to. Nah molonungna di bagasan hati goran ganuk nasanguluni jolma martangiang ma ibana debata ala gabe si partangiang ibana suku-sukunna molo jaminat do molo partangiang ibana jala partigor ibana boleh tangiak pernah mati bui bangulu isi do kucina unang didok alani padditai dui ditangiak ko gabe bangulu alani padditai dui ditangiak ko gabe mati ala dong songoniat amang batu bama merulunda badia samar tangiang ijau ngaboha ngaposa hiya kuang sahih ni bapay na beroma paddito ditangiak pun bapak kirimoni bersama ngulu api dang liling tos kosan di sini dihidup dope angguri martangi yang penutup pasu-pasu ditortos kosan anong songoni jalan nyata deh dia kana porsia di dokma ima HP dalam nadumenggan ima HP dalam nauli ngamalum besah ini bapak kon alai dia anak nanasing madok ai dia dudah Nijupi padita martangi yang ipatu pamarulon na bedia sa benjang do murina tua-tua kon inda dari bado. Pangatusion na disina lahu si buatot tadamang daina dang si Elia na panguluhon anak ni inatana mabelui dang inatana mabelui alani murukna alana agoan ibana alayalani debata. Debatado bonani ganuk nasa hanguluan jala ganuk nasa namangido tu ibana dapotan hanguluan nasa na partigor na martangi yang ibana ditangihon tangiang na alai nama no tuhon debatado kuci na parjulu siulahono tadi siya manginang mari kita kerjakan kita sebagai manusia di dalam kehendak Tuhan hidup di dalam kebenarannya dan berdoa kepadanya. Serahkan semua kepada Tuhan. Sisanya biar Tuhan yang melakukan kehendaknya. Asa Tuhan namano Tuhan saluhun. Nah, haru Tuhan Yesus sendiri martangiang. Unang malomoku lomom manasau. Lomo ni Tuhani manasa di pangulu de bata anak ni nama belu na disarpati ima lomo rohani Tuhan di pangulu de bata anak ni nadong di yopei ima si Dorkas namar guar hiji ate namar lapatan hiji di pangulu de bata ima lomo rohani Tuhan di pangulu Tuhan Yesus si Lazarus lomo rohani Tuhan. Jadi bolotung pemate hita martangia kita sama ngulu muse dang lomota alai lomo ni roha ni Tuhan alana jujut songonia manginang marujung mulu sahala sia tonga-tonga ni hurianta sifata marpanuk kude batu Tuhani huhut tuduri ni bawa sama songoni hatokna asiroham Tuhan pinasahat tu Tuhani tapasahat tu Tuhani alai molotung pe sakak ni Tuhan itu na saud dang adong nagui bau-bau ni dihita nahina holongan molo taboto do nagabe huaso ni debatana panguluhok kita jala huaso ni debatahima nian natahangulukon molo taboto do huaso ni debatana panguluhok kita tapangasahon mahuaso ni debatai unang tapangasahon hadiriyota molo taboto do huaso ni debatana panguluhok kita tapasaha madirita tu huaso nai asa taruli hita di hanguluani jalanunga di patu pade batai marhite hite harorona nagabe jolma jala imana panguluhok kita marhuaso do Tuhani panguluhok kita nangpe ikut dalanat tahamaolon nangpe ikut dalanat tahamatean alai
martiki dosa luhutna na pinasaha ni debatai ditikina sogot taduan nabi nohol ni debata manguludo ganup na sapartigor na martangiang na porseai tu debata mangulu rodi saleleng ni lelengna martua ma ganup nasa na makahanguluhon hatani debata na mangulu di bagasan hati koranna jala pasahaton dirina di bagasa kaporseaon di bagasa tangiangi naung dijakon ibana do hanguluan saleleng nilelengna debata nama masu-masu hita damang dainang amen martangian kita